Sok amay ti skib tstojni. Yob toj k'oni tsofi mik roma tastis niplotze to. Jos tu tayin txot rin? Ja, ich hab meins schon drin. Was hast denn du jetzt mitgenommen? Nur das Nötigste, wie immer. Ein paar T-Shirts, ein paar frische Unterhosen und ein wenig was zum Trinken. Das darf doch net wahr sei. Wieso passt denn da mei Zeig net nei? Ja, was weiß ich. Raum nochmal raus, wir müssen umschlichten. Ja, genau, ja, da, schau her, daher weht der Wind. Nur das Nötigste, alles klar. Hey, ja, wegen dem scheiß Corona weiß man ja nie, ob wir da unten was Gescheites zum Trinken kriegen. Raus damit! Aber wenn wir noch verdursten, bist du schuld. Mit der Schuld kann ich leben. Hauptsach Saffe is was dabei.